Evet sayın izleyiciler, şu anda Doğa ve Yaşam programında bir yere geldik. Ataşehir'de yukarıda veteriner muayene kliniği. Neymiş? Evcil Dostum Veteriner Kliniği. Veteriner kliniğine hoş geldik. Sayın Emin Bey ile her zamanki gibi beraberiz. Olmazsa olmazlardan bir kapıyı çalıp bakalım bizi kimler karşılayacak. Bir zil var. Zil var burada değil mi Emin Bey? Evet. Zile basıyoruz şu anda. Evet. Bekliyoruz. Evet. Evet Buyurun deme. hocam. Hocam Hoş geldiniz. merhaba, nasılsınız Merhabalar. hocam? Sağ olun, teşekkürler. Siz Merhaba nasılsınız? hocam. Hoş Biraz geldiniz. dolandık ama çok hoş bir yeriniz varmış. Teşekkür Böyle. ederiz. Evet. Hocam sizi ziyarete geldik. Aynı Hoş zamanda geldiniz. kliniğinizi tanımak istiyoruz. Gelen hastalarla da ilgili röportajlar yapmak istiyoruz. Sorularımız Tabii ki olacak. memnuniyetle. Sorularımız olacak. Bu soruları sizden yanıtlamanızı rica edeceğiz. Yardımcı olacağım elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla. Çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Buyurun isterseniz. Sağ olun. Buyurun. Tamam. Evcil Dostum Veteriner Kliniğindeyiz. Şu anda bir hastamız geldi. Hocamız, İlker hocamız onu muayene edecek. Muayenesini yapacağız. Onu tanıtmadan önce hemen sahibini tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz lütfen? Merhabalar, ismim Sevinç. Köpeğimin ismi Cookie. 3,5 yaşında daha, 3,5 aylık. 3,5 aylık. 3,5 aylık, daha küçük, aynen. Evet. Doğduğundan beri zaten buraya geliyoruz. Şimdi yardımcı olacak bize. Doktor Normal Bey. muayene mi yoksa bir rahatsızlığı mı var? Mantar rahatsızlığı var. Onu nasıl anladınız? El ve ayaklarında şu kısımlarda yaralar var. Yaraları görünce doktor beyi aradınız mı? Aramadan direkt geldim çünkü çok yakınız. Uzun zamandır da buraya geliyoruz zaten. Aşılarını da burada yaptırıyoruz. O yüzden direkt geldim. Hocam hastayı şu anda tutuyorsunuz. Acaba gerçekten sahibinin dediği gibi bir mantar gözüküyor mu yoksa yanılmış mı Şimdi acaba? mantar lezyonları gözüküyor. Fakat deride biz bunu tespit etsek de A'dan Z'ye benim muayene etmem gerekiyor. Her şeye bakacağız. Sadece deride mantar var deyip geçmeyeceğiz açıkçası. O yüzden öncelikle bir formumu almam gerekiyor. Yalnız ufaklığa bir dikkat edelim düşmesin. Bir muayene formunu alacağım. Evet. Sizi de sevdi. Ben de seveyim mi? Aynen. Dokunayım yani diyorsunuz. Dokunabilirsin. Benim sevme stilim farklıdır. Böyle biraz gıdı yapalım.
Evet, onu azdıralım bak. Nasıl hoşuna gitti? Tabii. Şimdi yavrularda biraz daha detaylı muayene etmemiz gerekiyor açıkçası. Evet. Genel durumuna baktığımızda bu yavru oldukça hareketli bir yavru. O yüzden genel durumunu normal olarak değerlendiriyoruz. Fiziki olarak bakıyoruz. Evet, hareketli, neşeli, keyifli. Bu sebeple ben onun genel durumunu şu anda normal olarak değerlendiriyorum. Hocam, Buyurun. hastamız tam ne cinstir? Pak. Hem iki ismi var. Pak diye geçiyor ve Mops diye geçiyor. Biz daha basit olduğu için bu ırka Pak diyoruz. Kuyruk kıvrıklığı gayet doğal mıdır? Bu doğal tabii ki. Pak ırkında olması gereken bir durum bu. Yani bu soru işaretini görmek zorundayız değil mi? Soru Evet, işareti. kesinlikle bu gözükecek. Hiç kuyruk aşağı doğru iner mi acaba? İniyor. Ne zaman iniyor? Viral, bakteriyel hastalıklar ya da zehirlenme tarzında bir takım şeyler. Hani genel durumun bozulduğu hastalıklarda kuyruk aşağıya doğru iniyor. Zaten keyfini, neşesini, halini gösteren bir ifadedir kuyruk bizim için. Evet, tamam hocam. Şimdi deri kısmını en sona bırakacağım. Genel durumunu normal olarak söyledik. Yavru köpekte bir diğer kriterimiz gözler. Paklarda göz kısmı dışarı doğru bombelidir. O yüzden göz problemleri de çok fazla yaşanıyor. Ama şu anda bizim bu yavrumuzun gözleri gayet iyi durumda. Göz kapaklarında da herhangi bir problem yok. Rahatlıkla görüntüsü normal olarak işaretliyoruz. Sonra yavruda bir diğer kriterimiz bizim biraz da fazla hareketli bir yavru bu. Kulaklarımız gayet temiz bir kulak yapısı. Bazı köpeklerde ya da kedilerde fark etmiyor. Kulak içerisinde akıntı ya da kabuklanma, kepeklenme gibi olgular olabiliyor. Şu anda onda bu tarz bir şey sol kulağımızda yok. Sağ kulağımıza bakıyoruz. Sağ kulağımızda gayet temiz bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla herhangi bir kulak enfeksiyonu onda şu anda mevcut değil. Kulaklarımız da normal. Değerlendirmede muayene esnasında bizim bir diğer dikkat ettiğimiz konu fiziki yapısı, kas ve iskelet sistemi. Irklar olarak pek çok şey karşımıza çıkabiliyor. Bazı köpeklerde kalça displazisi ya da patella luksasyonu dediğimiz olaylar çok fazla gözüküyor. Paklarda daha çok patella luksasyonuyla karşılaşıyoruz. Yani diz kapağı çıkığıyla. Ama elle kontrol ettiğimizde diz kapağının yerinde olduğunu ve hareket etmediğini tespit edebiliyorum şu anda. Dolayısıyla onun diz kapağıyla ilgili bir problemi yok. Maşallah. Kas iskelet sisteminde dikkat ettiğimiz bir diğer konu dişler. Dişlere de mutlaka bakıyoruz. Aşırı derecede undershot ya da overshot dediğimiz alt çenenin ya da üst çenenin çok önde olması durumu söz konusu mu diye baktım. O da şu anda gayet iyi gözüküyor açıkçası. Dolayısıyla bu yavruda kas iskelet sistemi ile ilgili şu anda gözümüze takılan ya da detaylı kontrol etmemizi gerektiren bir sağlık problemi yok iskeletiyle ilgili. Sonra yavrularda dolaşım ve solunuma bakıyoruz. Yavrularda bazen öksürük çok fazla gözükebiliyor. Alındığı yerlerden kaynaklı. Ben şimdi onda bir akciğer ödemi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hafif bir temasla öksürük başlıyor. Bunu biz not olarak alacağız. Solunum sistemimiz normal değil ama bu arada tabii ben bir de ciğerleri dinleyeceğim. Adı neydi? Adı Koki. Koki. Evet. Sevinç Hanım'dı değil mi? Sevinç, evet. Sevinç Hanım, köpeğinizle aranızda sevgi bağı ne derecede? Yani çok güçlü bir sevgi bağımız var tabii ki. Akşamları beraber mi uyursunuz? Çok hareketli olduğu için maalesef onun kendi yatağı var. Oraya geçiyor, orada uyuyor. Ama inanılmaz bir enerjisi var. Çok aktif biri. Dişi miydi, erkek mi? Dişi. Yakında bir damat adayımız da gelecek yani belli bir Bakalım. süre sonra. Pek niyetimiz yok, bakalım. Evet, akciğerler temiz olarak gözüküyor. En azından sol tarafa bakabildiğim, sol tarafta bir sıkıntımız yok.
Düşmemesi için şöyle bir tutabilir miyiz? Ben şu masanın bir temizliğini yapayım. Bir deri problemi için dahi gelse, yavru ya da yetişkinlerin tamamında bütün sistemleri kontrol etmek açıkçası bizim görevimiz. Şu anda dolaşımla ilgili bir sorun olmasa da solunum sistemiyle ilgili bir sorun tespit ediyoruz. Henüz akciğerlerde bir sıkıntı yok ama farenks ve larynx dediğimiz bölgede hassasiyet olduğu için solunum sistemini anormal olarak işaretliyorum. Bu arada tabii hasta sahibine sormamız gereken soru şu: sindirim sistemiyle ilgili bir kusma ya da ishal durumu var mı şu anda? Yok, şu anda yok. Evet, bu bilgileri kendi gözümüzle muayene esnasında biz göremediğimiz için hasta sahibinden sorup öğreniyoruz. Dışkısı normal, kusma olayımız yok. Dolayısıyla da sindirim sistemini ön muayenemizde normal olarak işaretliyoruz. Çok küçük olduğu için üriner sistemle ilgili genelde problemler olmaz ama bazen dikkatimi çekiyor mesela. Yavru da olsa sistit problemi ya da benzer sıkıntılardan kaynaklı iltihap aktığını görüyoruz ya da damladığını görüyoruz. Bu durumda da tabii biraz daha detaylı muayeneyi yapıp teşhis ve tedavi şekline gidiyoruz. Şu anda onda herhangi bir akıntı yok. Dolayısıyla üriner sistem olarak da onu normal olarak işaretliyoruz. Hani hasta sahibi bize ekstra bir bilgi vermediyse, işte sık idrar yapma gibi, kanlı idrar yapma gibi bu şekilde değerlendirip muayenemize devam ediyoruz. Bizim için önemli kriterlerden bir tanesi de boğazlar. Şu anda biraz önce bahsettiğim gibi nasıl hafif bir temasla öksürdüyse akciğerlerde sorun yok dedik ama bademciklerin aşırı derecede şiş olduğunu, bir tonsillit probleminin olduğunu, boğazlarının şiştiğini rahatlıkla muayenemizde tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla boğazlar şiş ve öksürük olayı da olduğu için üst solunum yolu enfeksiyonu düşüncemiz şu anda daha da güçleniyor. Bu arada az önce asıl konumuz olan deri, sadece deriyle ilgili bir kontrol yapılacaktı belki ama biz yaptığımız kontrolde detaylı bakıyoruz ve onda bir üst solunum yolu enfeksiyonunu da tespit ediyoruz. Sadece deriye bakıp yavru bir köpeği ya da yetişkini fark etmiyor, göndermek pek doğru değil. Bu da bizim yaptığımız muayenenin avantajlı kısımlarından bir tanesi. Lenf nodüllerini de anormal olarak işaretliyoruz. Hocam hepsini işaretlediniz. Hepsi güzel gibi gözüküyor. Adını göremiyorum, cookie diye. Bunları en son dolduracağız. Evet. Öncelik bizim için muayenedir, sağlıktır. Şimdiki işlemimizde ise kilo kontrolünü yapmam gerekecek. Bu sebeple kilosuna bakacağım. Biraz korkuyoruz tabii ki. 3 kilo 250 gram. Kilo olarak çok güzel. Fiziki yapısı zaten baktığımızda normal gözüküyordu. Kilosunu 3.250 olarak işaretledik. Sizden yine destek rica edeceğim. Tutabilirsek muayenenin asıl kriterlerinden bir tanesi ateş bakmak. Şimdi bir de onun ateşine bakacağız. Hemen geliyorum. Bu arada isterseniz siz diyaloğa devam edebilirsiniz. Evet, Cookie Sevinç Hanım 3 kilo 250 gram köpeğiyle birlikte. Evet. Tartıya da koyduk. Evet, aslında şöyle geçen bir ay önce 2 kilo civarındaydı. Bu ara zaten iştah yerinde, biraz kilo almış açıkçası. Ben de sevindim şu anda kilo almasına. Kendisi bir hayvansever. Sevinç Hanım'ın. Ama akşamları ona ayrı yatağında yatırıyormuş. Çok enerjik olduğu için maalesef uyku uyumuyor yani bizim yanımızda. Sevgisini çok gösteriyor. Doğal olarak biz de uykumuzu da vermek Evet, şimdi yavaş bir şekilde onu çevireceğiz. Yine tutabilirsek bir ateşine bakmam gerekecek.
Hızlı dijital dereceler kullanıyoruz. Önceden diğer kullandığımız derecelerde dereceyi, ısıyı almak biraz sürüyordu. Bunlar hemen anında 3 saniyede sonuç veriyor. 38 derece bir ateşe sahip, gayet normal ateşi de. Hocam köpeklerde ateş derecesi Ee, ne zaman Şöyle, hasta olduğunu gösteriyor? 38,5 ile 39,2, 39,3'ü normal değerlendiriyoruz. Fakat 39,3'ten yukarısı ateş olduğuna bir gösterge oluyor açıkçası. Hasta olduğunu gösteriyor. Orada ufak bir kriter var yalnız. Yolculuk yapan ya da araçla gelen kedi ya da köpeklerde ateş zaten bir yarım derece yükseliyor. O yüzden dinlendirip ondan sonra ateşine bakmak çok daha mantıklı. Ateş düşmesiyle ilgili ne söyleyeceksiniz? Düşük ateş mi? Evet. Düşük ateşin altında onlarca sebep yatabilir. Hani ben kendim hekim olarak, bir klinisyen veteriner hekim olarak düşük ateş olmasındansa yüksek ateş olmasını tercih ederim. Çünkü Evet. yüksek ateşi düşürmek bizler için belki daha kolay ama düşmüş bir ateşi yükseltmek biraz daha sıkıntılı olabiliyor. Altında yatan hastalıklardan dolayı. Şimdi kontrolümüzde deri problemiyle ilgili gelen bir pak yavrusunda biz üst solunum yolu enfeksiyonunu tespit ettik. Bununla ilgili hasta sahibiyle görüşüp detaylı bir muayeneye girebiliyoruz normal şartlarda. İşte kan tahlillerini yapabiliyoruz, biyokimya tahlillerini yapıyoruz. Ama gösterge olarak basit bir enfeksiyon şeklinde gözüküyor şu anda. Bunun için karneyi de kontrol edeceğiz. Neler yapılmış ona bir bakacağız. Değerlendirmemizi ona göre devam ettireceğiz. Fakat bu muayene formumuzda eksik bıraktığımız deri kısmına şu anda geleceğiz. Çünkü hasta sahibinin yavruyu asıl getirdiği sebep deri problemi. Bununla ilgili şimdi kontrollerimizi yapacağız. Mantar lezyonu olarak derinin çeşitli yerlerinde tabii ki biz lezyonları görebiliyoruz. Biraz daha teferruata girip bir özel bakmak istiyorum ona açıkçası. Peki. Bir saniye şu tarafa doğru geçelim. Bazı mantar lezyonları Rus lambasıyla rahatlıkla tespit edilebiliyor. O yüzden ona özel ışıkla bakacağım. Sonrasında tedavi protokolümüzü düzenleyeceğiz. Bu lambayla detaylı bakabilmek için ışığı kapatmam gerekecek. Peki. Ve perdeyi de kapatmam gerekecek. Karanlıkta kalacağız. Evet hocam. Mavi ışığımız oradaki lezyonlarla ilgili bize bir fikir verecek. Yaklaştıralım. Pardon. Evet. Işıkla baktığımız zaman da sarı parıltılar aldığım için açıkçası mantar sporlarının aktif olduğunu da görebiliyorum. Düşmesin, dikkat edelim. Bizim bu ön muayenemizde evet mantar net bir şekilde gözüküyor. Bundan sonraki süreçte normal şartlarda bir kazıntı alıp bu kazıntıyı laboratuvara yollayıp ya da bizim kendi ekipmanlarımız var, ekim yaptığımız bir takım aparatlar, onlara numuneyi alıp 21 gün bekleyip mantarın tip şekline ya da işte hangi mantar çeşidi olduğuna gitmemiz gerekiyor. Ama burada da teknik şöyle bir sıkıntı var. 21 gün beklediğimizde mantar lezyonları daha fazla yayılacak, bütün vücuda yayılmış olacak. Bu sebeple biz böyle bir vakada kazıntıyı alıp hem kendimiz ekim yapıyoruz hem de laboratuvara check edebilmek için, teyit edebilmek için gönderiyoruz. Sonuç çıkana kadar da mantar tedavisine başlıyoruz. Geç kalmamak adına.
Sonucu aldığımız zaman da zaten hangi mantar çeşidi olduğunu öğreniyoruz ve sonrasında neler yapılacağımızı konuşabiliyoruz. Bu yavrumuzla ilgili şimdilik genel anlatacaklarımız ve muayene şeklimiz bu kadar. Kazıntıyı ne zaman alacağız hocam? Kazıntıyı birazdan alabiliriz. Hasta sahibiyle bir görüşmem gerekiyor. Tamam, onun için. biz çıkıyoruz o zaman. Tamam. Evet, günümüzde klinisyen veteriner hekimlerin en çok ihtiyaç duyduğu olaylardan ya da daha doğrusu cihazlardan bir tanesi de hemogram cihazı. Kan tahlillerinde kullanıyoruz. Biraz önce bir hastamız geldi. Bu hastamızda da idrar yoluyla ilgili bir sıkıntı vardı. İdrar tahlillerini yaptık ama bir seviye daha ileriye götürmemiz için muayenemizi bir de hemogram tahliline, testine ihtiyacımız oldu. Hastamızdan kan aldık. Cihazımızdan şimdi kontrol edip Bu mu hocam cihaz? Cihaz bu. Bu benim kliniğimdeki cihaz. Tabii bütün klinisyen hekimlerde, kliniklerde farklı cihazlar olabiliyor. Ama bir gerçek var ki hangisi olursa olsun sonuçları 3-5 dakika gibi kısa bir sürede alabiliyoruz. Bize ne gösteriyor hemogram? Bakteriyel bir rahatsızlık var mı? Viral bir problem var mı? Bağışıklık sistemi düşük mü? Anemi tablosu var mı? Alerjik bir reaksiyon var mı? Operasyon yapacaksak operasyona alabilmemiz için uygun kriterler içerisinde mi? Ve bunun gibi daha başka şeylere de tabii bakabiliyoruz. Ama saydığım şeyler bizim için ana kriter tablolar. Ve şu anda aldığımız kan olayını tahlil edeceğiz. Hemogram bakmış olacağız. Kan tahlilimizi Ne kadar yapmış sürüyor olacağız. hocam bunu böyle bir tahlili yapmak ne kadar sürüyor? 2-3 dakikamızı alıyor sadece. O kadar hızlı yani. O kadar hızlı. Dediğim gibi hani günümüzdeki cihazların tamamı hızlı çalışan, hızlı sonuç veren ve teşhis ve tedavide bize çok yardımcı olan cihazlar açıkçası. Yani bu teknoloji herkeste olmuyor mu? Yoksa hepsi mi Bu makineler? teknoloji şöyle, klinisyen veteriner hekimler ihtiyaç dahilinde kademe kademe yıllar içerisinde bu cihazları edindiler tabii ki. Sadece bir hemogram cihazı da değil. Bizim teşhis ve tedavide kullandığımız biyokimya cihazları ya da CR cihazımız ya da hormon cihazımız, bunların hepsi muayene salonunda hızlı hareket edebilmek, doğru bir teşhise yönelebilmek için ihtiyacımız olan şeyler açıkçası. Şimdi bu az önceki köpeğin şeyi mi? Evet, Ana- biraz önce köpekten aldığımız kanı burada tahlil etmiş olacağız ve sonucu hep beraber görmüş olacağız. Evet, o köpeği de mahsur var mı bir görüntü alsak buraya geldiğinde? Köpeğe yalnız. Şimdi tabii biraz sonra yapabiliriz ama önemli olan bir sonuçları değerlendirelim. Bakın kanı verdik ve 2 dakika gibi kısa bir sürede sonucu elde ettik. Daha net değerlendirebilmek için ben şimdi bir print çıktı alacağım buradan ve hastamızda alıp bir değerlendirme yapacağız. Evet, fişimizi alıyoruz yani. Evet. Hemogramla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Kliniklerde teşhis açısından bizim elimiz, kolumuz, ayağımız açıkçası. Bu makine. Bu makine demeyelim, kan tahlil cihazları diyelim, hemogram cihazları diyelim. Evet hocam. Evet. aldık. Şimdi Burada bu değerlendirmesini hasta sahibiyle beraber biraz sonra yapacağız. Ben hasta sahibini bilgilendireceğim sonuç çıktı diye. Hocam şimdi deminki köpekleri falan izledik. Gayet güzel muayeneler oldu. Evet. Sizden bilgiler aldık. Evet. Ama köpek derken birdenbire kediye geçtik. Kimdir bu? Nereden geldi? Nasıl geldi? Ne oluyor? Neler oluyor? Şimdi- Kimin? Bu yavru bir kedi. Tekir Evet. dediğimiz kedi grubundan bir kişi tarafından sokaktan alınıyor ve sahiplendirilmek üzere kontrolden geçirilecek ve yeni sahibine gidecek. Ne zaman geldi hocam bu kedi? Bir gün oldu bize geleli. Şu anda kontrol altında. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor yavru kedide? İsterseniz ben onlara Evet, bir onları giriş söyleyin yapayım. Evet.
Dışarıdan ya da herhangi bir yerden yavru bir kedi sahipleneceğimiz zaman mutlaka hareketli bir yapıda olması lazım. Halsiz, düşkün olmaması gerekiyor. Bir hastalık taşıdığının göstergesidir. Bu yavrumuz da son derece hareketli, güzel bir yavru. Önemli konulardan bir tanesi yavru kedi sahiplenmeden önce dikkat edeceğimiz hususlarda burnunda herhangi bir akıntı olup olmaması. Yavruyu alıp bir bakmamız gerekiyor. Akıntı var mı yok mu burnunda? Bunu tespit edersek sağlık durumuyla ilgili bir sıkıntı olduğunu bize gösteriyor. Şimdi bu yavrumuzda burun yapısı gayet normal, herhangi bir akıntı yok, iltihaplı bir akıntı gelmiyor. Bir diğer kriter gözlerde bir akıntı olmaması. Bu yavrumuzun gözlerinde de herhangi bir akıntı yok. Sahiplenecek kişiler bu kriterlere çok rahat bakabilirler. Gözler temiz, burun temiz, temiz bir görüntüye sahip. Çok aktif bir kedi galiba. Evet, tekirlerin biraz böyle olabiliyor. Sonrasında yavru kediyi alırken şöyle hemen bir kulaklarına bakmak lazım. İçeride bir akıntı, içeride bir kabuklanma vesaire var mı? Gayet temiz yapıda şu anda. Kulaklarla ilgili de bir sıkıntı bize göstermiyor. Yine tüy yapısı çok önemli. Yara, bere, tüy döküntüleri olmaması gerekiyor. Ona dikkat edilmesi gerekiyor. Ayrıca şöyle tuttuğumuzda arka tarafına bir bakıyoruz. Temiz diyebiliyorsak herhangi bir sorun yok ama ishal olan kedilerde arka bölge ıslak ve yapış yapış olur. Dolayısıyla bu da sağlığıyla ilgili bizim için bir göstergedir. Sokak kedilerinde, gerçi normal kedilerde de pire olayları, iç parazit olayları, bazı viral hastalıklar çok fazla görülebiliyor. Bir tavsiyemiz daha mesela, yavruyu sahipleneceğiz diyelim, derisini bir kontrol etmek gerekiyor. Bir pire ya da pire yumurtası tarzında herhangi bir şey var mı yok mu? Bakılırsa en azından sonrasında evde bir panik şekli yaşanmaz. Ve şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Yavru kediyi kontrol mutlaka ettirmek gerekiyor eve almadan önce. Yetişkinlerde için geçerli. Bağırsaklarda tenya askarit, üzerinde pire ya da kene tarzında bir takım şeyler, hatta ve hatta mantar lezyonları ya da işte mantar problemi de olabiliyor. Dolayısıyla eve almadan önce mutlaka bir hekim kontrolü olması çok büyük avantaj sağlar. İşlerin daha düzgün gitmesini sağlar. Evet. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kediyle vermiş olduğu bilgilerle Ben bilgilerden teşekkür dolayı. ederim. Sağ olun. Onu da yerine koyalım bakalım Adı var mı şimdilik. kedinin? Şimdilik buna mırnav diyoruz. Mırnav. Mırnav. Mırıl mırıl dolaşıp duruyor çünkü. Peki. İlker hocamızla programlara devam ediyoruz. Ben de şaşırdım kaldım yani. O kadar çok hasta geliyor gidiyor ki insanlar burada kuyrukta. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hocam kediyi de bu sefer köpeğe geçtik. Şimdi biraz önce kediyi, yavru kedi ya da yetişkin kedi sahiplenirken ne yapmak gerekir diye konuşmuştuk. Yetişkin bir köpek üzerinde ya da işte onunla beraber bir köpek sahiplenirken nelere dikkat etmek gerekiyor ön bilgiler olarak bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Birinci soru var ama. Buyurun. Neden titriyor hocam? Neden titriyor? Şimdi o benim kendi köpeğim. Ha, bu sizin Benim kendi köpeğim yükseği sevmiyor. İkincisi buraya her geldiğinde yıkanıp kurulandığı için onunla ilgili bir titreme var. Heyecan mı Şöyle yapıyor? bana dönerse, Heyecan mı yapıyor? şöyle bana dönerse çok daha farklı olduğunu göreceksiniz onun. Evet. Evet hocam. Biraz anlatın lütfen. Şimdi bir köpeği sahipleneceğimiz zaman aynen kedilerde olduğu gibi kedi köpek çok farklı değil. Hareketli olmasına mutlaka dikkat ediyoruz. Halsiz, keyifsiz, iştahsız olması bir köpeğin sağlıkla ilgili problemler taşıdığını bize gösterir. Aynı şekilde burnunun nemli olması gerekiyor.
gözde ve burunda çapaklı, iltihaplı herhangi bir akıntı olmaması gerekiyor. Bakacağımız kriterler mesela önde gelenleri bunlar. Kulaklarda bir akıntı olmaması gerekiyor. Dışkıyla ilgili arka tarafta kirlilik olmaması gerekiyor. Deriye baktığımız zaman pire, kene ya da bunların yumurtası olmaması gerekiyor. Ve bir tavsiye daha, mutlaka önüne bir yemek konulmalı ve iştah kontrol edilmeli. Yavru köpeklerde özellikle iştahı iyi olan bir köpek sağlıklı olduğunu bize gösterir. Ama ön bir göstergedir. Tabii teferruata girdiğimiz zaman neler çıkacağını bilemeyiz açıkçası. Onun haricinde üzerindeki yara bereler kontrol edilmeli. Çünkü bunlar artık sağlık konuları o kadar değişiyor ki eskiden uyuz vakalarıyla uğraşırken şimdi bir daha ileri seviye Demodex gibi, daha ileri seviye bir leşmanya gibi bir takım deri problemleriyle karşı karşıya kalabiliyoruz. O yüzden benim tavsiyem mutlaka ve mutlaka köpeğin derisinin kontrol edilmesi üzerine. Üzerinde hiçbir lezyon görülmemesi tercih sebebi olmalı açıkçası. Ya da sahiplendik, deride lezyonlar var. Eve götürmeden öncelikle bir klinik muayeneden geçmesini kesinlikle tavsiye ediyoruz. Evet. Hocama çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Megi. Evet, büyük öpücük alabilir miyim? Teşekkür ederim. Gel bakalım. Otur. Aferin. Pati. Evet. Pati ver. Şu anda gördüğünüz gibi Erkan Bey'in eşi de şu anda Latte'ye bir ödül maması veriyor. Kendisini de çektik. Erkan Bey'in eşi bizim Av TV izleyicimiz. Biraz zorladık. Latte'yi de bu arada görüyoruz. Al bakalım. Latte 3 yaşında değil mi efendim? Evet. Latte 3 yaşında. Gayet uslu, cici, güzel bir gelin adayı. Öyle diyelim. Gayet güzel. Cinsi neydi efendim? Pakine. Evet. Cinsini de duyduk. Neye geldi? Muayeneye mi? Aşağıya geldi. Evet, bugün şu anda veteriner kliniğimiz gayet yoğun. Hastalar arka arkaya almış durumdayız. Hocamızı bekliyoruz, sıramızı. Biz de muayene değil de röportaja devam edebilmek, yayına devam edebilmek için. Evet, Latte'yi de bu şekilde tanımış olduk. Sevgili Doğa Yaşam izleyicilere. Erkan Bey'e de buradan çok selamlar söylüyoruz. Bizi izlemeye devam etsin. Teşekkür ediyoruz. Evet, Erkan Bey, sevgili dostumuz, Av TV izleyicimiz Erkan Bey'den sonra Mustafa Faruk İnce Bey'e de rastladık. Doğru mu söyledim Doğrudur. soyadınızı? Kendisi de bir Av TV izleyicisi. Evet, doğru. Zaman zaman izliyor bizi. Ve veteriner evcil dostum veteriner kliniğinde kendisine rastladık ailesiyle birlikte. Bir baktık ki elinde bir British küçük cinsi. bir kedi de var. Önce lütfen bir sizi tanıyalım. Ben kamuda çalışıyorum. 25 yıllık görevliyim. Av merakım var. Ayrıca çocukların isteği üzerine bir kedi sahiplendik. Evimizin bir üyesi gibi davranıyoruz, yani çok mutluyuz. Kedi yüzünden evde hiç kavga çıkıyor mu? Bazen çocuklar seviyor. Beni mi çok seviyorsun, kediyi mi diye. İlk önce kediyi seviyoruz tabii ki deyince biraz problem oluyor yani. Kedimizin lütfen cinsini söyler misiniz? British. Evet.
Ne kadarlık kedimiz? Aldığımızda 2 aylıktı. Şu an 3 ay oldu. Bir mantar tedavisi görüyor. Aldığımızda biraz mantarı vardı. Şu an son aşamasına geldi yani. Peki. Mustafa Faruk Bey'in hemen mikrofonu kızına uzatıyoruz. Kızı bir okul talebesi. Doğru mudur? Evet. Nerede okuyoruz? Çağrı Bey, Anadolu Evet. Lisesi. Hayvanlarla arandaki sevgi ne derecede? İlk önce kedilerden korkuyordum da kedi sahiplenince kedileri sevmeye başladım. Okuldan gelince önce direkt kediye mi bakıyorsun? Kapıda beni bekliyor zaten. Kapıda bekliyor. Acıktığın vakit önce mutfağa mı gidersin yoksa kediyi bir kontrol eder misin? Mutfağa gidince peşimizden geliyor zaten. Akşamları nerede yatıyor? Abim veya benim yatağımda. Çok güzel. Annenle baban buna müsaade ediyor. Yani Evet. Mustafa Faruk İnce Bey ailesine çok çok teşekkür ediyoruz. Evcil Dostum Kliniğinde küçük bir röportaj yaptık. Hastalarımız çok. Bizim bir an önce bunu değerlendirmemiz lazım. Ve diğer hastalarla da biraz röportaj yapacağız ama Mustafa Faruk İnce Bey'in hemen eşine doğru bir mikrofonu uzatmak istiyorum. Ve sormak istediğim soru şu. Buyurun. Sayın hanımefendi, kediyi almaya ne zaman karar verdiniz? Daha önceden bir hayvan beslediniz mi? Daha önceden hiç hayvan beslemedik. Bir ay önce bahçemizde bir kedi yavruladı aslında. Ben oradan bir yavru kedi alalım diye eve ilk teklifi atan ben oldum. Daha sonra o yavruları bulamadık tabii biz. Ama çocukların aklına da böyle bir fikir düşünce mecbur kaldık bir kedi sahiplenmeye. Çünkü çocuklar ısrarla artık bir kedi istemeye başladılar. Ama şu anda evde 4 kişiyiz biz. Paşamızı kimse artık vazgeçecek durumda değil. 4'ümüz de fazlaca bağlandık ona. Yani herkes yemeği, suyu, maması ilk gelir gelmez hani bir görev dağılımı anlamında bir şey yok. Herkes direkt önce paşanın ihtiyaçları gideriliyor. Sonra kendi ihtiyaçlarını gideriyor çocuklarda. O yüzden gayet mutlular. Tamam korkma. Köpek sesi. Sayın hanımefendi, kedimiz eve bir neşe kaynağı getirdi mi? Hem de nasıl? Artık çocuklar ne telefonla ne de tabletle oynuyorlar. Tek derdimiz şu anda paşa. Onunla oyun oynuyorlar. Paşa bir erkek bildiğim kadarıyla. Evet, erkek. Yakın bir zamanda büyüdüğü vakit muhakkak yavruları da olacak, doğru mudur? Olacak ama kısırlaştırma yapsak mıydı düşünüyoruz aslında. Hayır. Yani şöyle yavrulamayla ilgili dediğim gibi ilk deneyimimiz daha 1 ay oldu kediyle ilgili. İşte hani veteriner bizi artık nasıl yönlendirirse o yönde devam edeceğiz. Siz de eşinizle birlikte Doğa Yaşam programını Av TV'yi izlemeye devam edin lütfen. Teşekkür ediyoruz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Evcil Dostum Veteriner Kliniğinde söyleşimize devam ediyoruz. Aslında çok mutluyum bugün. Hocamı bir kez daha görebilmekten. Daha önceden de kendisiyle bir Amerikan Stafford Terrier programını yapmıştık. O köpeklerle ilgili de doğa yaşamda çok büyük bilgiler almıştık. Bugün de kendisini yerinde ziyaret etmek istedik. Ve gördük ki çok hareketli bir yere geldik. Aslında dışarıdan baktığımızda böyle çok büyük bir alan değilmiş gibi gözüküyor. Fakat işin içerisine girdiğiniz vakit binayla ve bahçeyle birlikte bir sürü bölüm olduğunu görebiliyoruz. Hocam öncelikle size şunu sormak isterim. Aşılarla ilgili bize birazcık bilgi verir misiniz? Ne yapılmalı, nasıl yapılmalı? Evet. Son yıllarda bu aşıyla ilgili tartışmalar çok ateşli bir şekilde devam ediyordu. Fakat hocalarımızın çalışmasıyla, işte profesör doktorların çalışmasıyla, Küçük Hayvan Veteriner Hekimler Derneği'nin çalışmasıyla ve bazı aşı firmalarının çalışmasıyla geçen sene ülkemiz yapısına uygun bir aşı programı oluşturuldu. Türkiye'de güncel aşı programı başlığı altında. Bunların kongrelerine gittik, sunumlarına gittik, kitapçıklarını edindik. Aşağı yukarı benim uyguladığım programa yakın bir takım uygulamalar söz konusuydu. Aşı konusu ülkemizde neden önemli? Halen pek çok hastalığı ülkemizden çıkartamamış durumdayız. Buna bir örnek vermek gerekirse halen ülkemizde kuduz vakaları gözükmekte.
Pek çok ülkede yıllardır kuduz vakası yok. Fakat ülkemizde kuduzla ilgili vakalar gözükmekte. Viral ve bakteriyel hastalıklar çok fazla gözükmekte. Bu sebeple aşı programı bizim için çok önemliydi. Şimdi biz bu oluşturulan güncel aşı programlarını uyguluyoruz açıkçası. Örnek veriyorum, ilk uygulamamız basit bir aşıyla başlıyor. Bizim PAPI-DP dediğimiz bir aşılama. Bu aşıyı da 4-6 haftalık arasında uyguluyoruz yavrulara. Yani 30-45 günlük arasında PAPI-DP aşısıyla başlıyoruz. Akabinde karma bir aşısını uyguluyoruz 60 günlükken. Sonra ikinci karma aşı ve aşı programımız 4 aylık olana kadar, yavru köpek 4 aylık olana kadar her 2-3 haftada bir karma aşı şeklinde devam ediyor. Üst solunum yolu enfeksiyonuna sebep olan Bordetella ile ilgili ise tek doz bir uygulama yapıyoruz. Bu aşıyı karma aşılarla beraber uygulayabiliyoruz ya da en son kuduz aşısı uygularken bu Bordetella ile ilgili aşıyı yapabiliyoruz. Sonuç olarak baktığımızda bir köpeğin aşı programında 30-45 günlük iken başlama şekliyle bir PAPI-DP, arkasından 5'li ya da 7'li karma dediğimiz en az 3 karma aşı ve sonrasında Bordetella ile ilgili, adenovirüsle ilgili bir aşı ve kuduz aşısıyla programı bitiriyoruz. Ülkemizde core aşılar dediğimiz, yani yapılması mecburi olan aşılar grubundadır bu saydıklarım. Bir de non-core dediğimiz tavsiye edilmeyen ama bölgesel olarak uygulanabilecek aşılar var. Hocam core ve non-core'u açın bize. Uygulanması gereken ya da ihtiyaç dahilinde olmayan diyeyim size en basit şekilde. Bir soru daha hocam. Aşılar Türkiye'de imal ettirdiğimiz ilaç fabrikalarının aşıları mı yoksa yurt dışı aşıları mı? Maalesef ki tüm aşılar ithal. İthal. Üretim bazında kullandığımız herhangi bir aşı yok şu anda. Bunu düşünememişler mi yoksa üretilmemiş mi yoksa Sağlık Bakanlığı buna müsaade mi etmiyor? Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok fazla prosedür bilmiyorum. Ama nasıl şu ana kadar ülkemiz bir araba üretmediyse bir aşıyı da üretmedi. Söyleyebileceğim ancak bu kadar. Sebep kısmını çok bir şey söyleyemiyorum. Belki maddi sebepler, belki manevi sebepler, belki iş yükü, belki fabrika yükü diyebilirim yani buna. Hocam aşılar hangi ülkeden geliyor? Özellikle Avrupa ülkelerinden geliyor. Fakat Hindistan'dan da gelen bir takım aşılar mevcut. Hindistan aşı konusunda çok ileri değil mi? Geliyor aşılar tabii ki. Hocam bu kuduz aşısıyla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz? Hangi hayvan ne zaman kuduz aşısı olmalı? Nasıl takip edilmeli? Ne kadar süreler arasında yapılmalı? Hangi hayvanlara yapılmalı? Lütfen. Tamam, tabii ki. Öncelikle kuduz problemi ülkemizin bir gerçeği. Avrupa'da ve yurt dışında bazı ülkelerde tamamen bu hastalıktan sıyrılmış durumdalar. Hani ülkelerindeki kontroller olsun, giriş çıkışlardaki kontroller olsun, kuduz vakaları Avrupa'da neredeyse hiç görünmez vaziyete gelmiş. Fakat ülkemizde bir gerçek, halen kuduz vakalarıyla uğraşıyoruz. Bu hastalığı ülkemizden çıkartamadık ya da henüz bitiremedik. Dolayısıyla biz yurt dışı aşıları kullansak da, yurt dışı kuduz aşılarını kullansak da, ithal aşıları kullansak da bu aşıların koruma süresi 3 yıl ya da 5 yıl gibi bir süreler olsa da devlet ya da devlet hükümet kuralı ya da işte yasası gereği her yıl kuduz aşısının yapılması gerekiyor. Kullandığımız aşılar yurt dışı menşeili, 3 yıl ya da 5 yıl koruması var ama
ülkemizdeki kurallar ve kararlar gereği her yıl bu aşıların yaptırılması gerekiyor. Doğru mu? Doğru bir sistem mi bu? Hastalıkla mücadele etmek istiyorsak bence doğru bir sistem. Her yıl kuduz aşısının tekrarı evet yapılmalı. Bazen ihmal edilebiliyor. Ev ve süs hayvanlarında kullanılmayabiliyor ya da dışarıya kedimi, dışarıya köpeğimi çıkartmıyorum, çok fazla temas ettirmiyorum deniyor. Ama ülkemizden bu hastalığı tamamen yok etmek istiyorsak aşılamalara devam etmemiz gerekiyor. Bu arada sadece kedi ve köpekler değil, büyükbaş hayvanlarda da çok fazla görüyoruz. Özellikle Anadolu bölgesinde halen büyükbaş hayvanlarda kuduz vakaları var. Bunların çeşitli görüntüleri ya da videoları veteriner hekimlerin paylaşım platformlarından bizlere kadar ulaşıyor. Ben klinisyen veteriner hekim olarak kliniğime gelen kedilerde, köpeklerde, tavşanlarda, ginepiklerde ve işte daha aklıma gelmiyor ama evcil hayvanların pek çoğunda kuduz aşısını açıkçası uyguluyorum. Her yıl yapılması kaidesiyle. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz bu kuduz aşısı ile ilgili vermiş olduğunuz bilgilerle alakalı. Teşekkür ederim. Benim aklıma gelen başka bir soru var. Bunu muhakkak sormak istiyorum. Buyurun. Kliniğinize gelen en farklı hayvan çeşidi hangisiydi? Sonuçta İstanbul'un merkezindeyiz. Fakat burada dönem dönem atlara da baktığımız oluyor. Kullanılan bir takım atlar var. Geliyorlar ve tedavileriyle tabii ki ilgileniyoruz. Bazen çok kapsamlı bir rahatsızlık, sancıyla ilgili bir problemleri var. Mesela müdahale şansımız neredeyse hiç yok klinik ortamında. Ama onun haricinde gelen bir takım apse olayları, topallık olayları, yaralanmalar vesaireler, bu tarz olaylarda atlara da burada müdahale ettim açıkçası. Sincap geldi mi? Sincap şöyle, işin temeline baktığınız zaman beslenmemesi gereken ya da beslenmesi yasak olan hayvanlardan bir tanesi. Açıkçası bana buraya sincap hiç gelmedi ya da doğada bulunmuş yaralı şekilde bana gelmedi. Yılan? Geldi tabii ki. Ne tür yılanlar tedavi ettiniz? Tedavi bazında değil ama şu şekilde hani bugün siz de gördünüz pire vakaları ya da işte parazitler problemler. Bir piton yılanında pire vakası, bit vakası vardı. Onun tedavisini yaptık. Pirelere, bitleri gitti mi? Gitti. Piton ne kadarlık, kaç metrelik bir pitondu ve kaç yaşındaydı? 1,5 metrelik bir pitondu. Yaş olarak bilemiyorum, hani hasta sahibiyle o kadar teferruatlı bir şey yapmadık ama çok basit ince bir gözlemleme ile değiştirdiği derisinin alt kısımlarına parazitleri tespit ettik açıkçası. Hocam burada kliniğinizdeki en adrenalin yaşadığınız olayı bana anlatır mısınız? Valla klinisyen veteriner hekimler açıkçası her gün bu tarz vakalarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Hiç kolay bir meslek değil. Canlı hayvanlarla uğraşıyoruz. Bize bir şeyler ifade ediyorlar ama konuşamıyorlar, dertlerini anlatamıyorlar. Biz bunları artık yılların verdiği tecrübeyle, yüzlerine bakarak anlattıklarını açıkçası hissediyoruz. Hani şu oldu ya da bu oldu demem pek doğru değil ama her gün bu tarz vakalar, heyecanlı vakalar ya da stres oluşturan vakalar yaşanıyor. Hocamdan bugün Doğa Yaşam programında bayağı bir bilgilendik. Çok bilgiler aldık. Kendimiz bilmediğimiz soruları sorduk. Gelen hastalarla programlar, röportajlar yaptık. Bugün kameramız rahatsız olduğu için yine sevgili başkanımız Cengiz Başkan bize kamera arkası destek verdi. Şimdi programı kapatmak üzere Sayın Başkanımızı alacağız. Otur ya niye?
Evet arkadaşlar, göründüğü gibi burada sayın kameramanımız rahatsızlığından dolayı her zamanki gibi arada böyle şeyler oluyor. Geçtik kameranın arkasına mecburen. Hani tabii böyle bir ortağı olunca bir insanın yanında rahatlıkla biz de paylaşarak kameranın arkasına geçiyoruz. İnanıyorum çok güzel bir program oldu. Hele kameranın arkasına daha iyi neticeler aldığım, hadi gözümden kaçmayan pozisyonlar oluyor, söyleşiler oluyor. Duymadığım şeyleri duydum hocamızdan. Sağ olsun bizi burada ağırladı. Daha önce de canlı yayın almıştık kendisini. Onun için kendisine sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz bilgilerin dahilinde ve iyi bir program olduğuna inanıyorum ve tüm izleyiciler de bilgi aldıklarına zaten kalben inanıyorum. Zaten böyle bir şey yapmazdık zaten ama bayağı teferruatlı bir şey oldu bu. Veteriner bir doktorun yanında bizim de öğrenmek istediğimiz şeyleri öğrendik. Ve bu programı da daha burada aslında saatlerce sürer ama maalesef işte çok uzun olduğu için hocamızın da burada habire müşterileri Allah daha çok artırsın. Gelince arada fırsat ara veriyoruz, gidiyoruz. Sağ olsun bu arada da bizi ağırladı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Yaşam ve Doğadan selamları iletiyoruz. Saygılarımızla hoşça kalın, sağlıklı kalın.